Sen, sen, przychodź do ciebie. Sen, sen, długimi godzinami. Sen, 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 sen. Sen, sen, przychodź do ciebie. Sen, sen, długimi godzinami. Sen, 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 sen. W ogóle nie było. W ogóle nie było, mówisz? No. Poczekaj. Tak myślę cały czas. A, jeszcze zasilacze. Weź, kurde, się dzieje, czemu mi tu nie gra? Okej. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy. Raz, raz. O, mów co? Raz, dwa, trzy. Raz, raz, dwa, trzy, cztery. Za dużo. Dobra. Widzę 303, rundy 102, raz, dwa, trzy, raz, okej. Raz. To co mam tu, ja? Całego. Całego tu, dobra, no. I Kamila, słuchaj, pamiętaj, tam odważnie na tym wokalu, wiesz? No, jedziemy. Cześć, witamy wszystkich, zespół Wielka Skala Integracji, Kamila Kazimierska, Robert Wójcik, Woźniakowski Krzysztof. Nazwa istnieje już od jakiegoś roku, wzięło się to stąd, że mój ojciec grał kiedyś w zespole, nazywali się The Big Scale of Integration i myśmy tą nazwę przetłumaczyli w języku polskim Wielka Skala Integracji. No. Gdzie gramy ze sobą od 2 lat. Najpierw graliśmy rok, potem było parę miesięcy przerwy. No i teraz znowu jesteśmy razem w takim składzie. Skład się przez te parę lat zmieniał. Krzysztof i Robert grają ze sobą tak w sumie od 4 lat. 5. No to 5. No, z przerwami 4,5. No, było kilka nazw, między innymi Noc. Nazwaliśmy się jeszcze Dekrom. Na strychu, strychu. to właśnie nazwa Na strychu to był pierwszy zespół, jaki kiedykolwiek z Robertem zaczęliśmy grać. Bo akurat wtedy żeśmy zaczynali na strychu chyba, nie? Właśnie, to wtedy było tak, że myśmy zaczynali właśnie grać na strychu. Mieliśmy klucze z sąsiadami załatwione i zawsze tam pełne bagaże tego wszystkiego, żeby tam szło trochę pograć. No. W torbach. W torbach właśnie żeśmy nosili te wszystkie takie, ten sprzęt cały, te magnetofony, miałem takie stare radio jeszcze kiedyś od dziadka, żebym sobie załatwił. No, to było śmieszne jak wtedy żeśmy grali, ale to jest naprawdę, naprawdę miłe wspomnienie tego. Z Krzyśkiem i z Robertem spotkałem się praktycznie z 3 lata temu. Przyszedł do mnie Krzysiu spytać się, po prostu poradzić się, jak można wykorzystać, gdzie można by było ewentualnie grać. Kombinowali jeden i drugi. Każdy ma inny styl. Krzysiek bardziej delikatny, Robert bardziej z życiem to robi. Próbowali 2-3 lata, w końcu im wyszło. Zespół praktycznie istnieje już takie dobre 2 lata z sobą grają. Można ich zobaczyć praktycznie wszędzie, gdzie coś organizuje Młodzieżowy Dom Kultury czy w ogóle miasto. Oprócz tego biorą często udział w przeglądach takimi ważniejszymi. Jest ogólnopolski przegląd, festiwal pastorałek i kolęd w Będzinie odbywający się. No na razie bez sukcesów, mam nadzieję, że się już to zmieni. Jest to właśnie lżejszy klimat, jest lżejszy rok, taki
połączeniu z lekkim popem. Jest to takie połączenie, no, Dwa w jednym. dwa w jednym, jak to można powiedzieć. No jak porównując właśnie to pod zespół Universe, o tak można porównać naszą muzykę z tym zespołem. Oni mówią, że się wzorują na zespole Universe, a moim zdaniem to jest tylko przykrywka, bo robią swoje. Universe, tak po mojemu, coś innego, a oni coś innego i bardzo dobrze. To się chwali. To znaczy chcieliśmy podziękować pani dyrektor z Młodzieżowego Domu Kultury za to, że jest możliwość tutaj zagrania. Panu, Że gramy w ogóle tutaj. że gramy tutaj, że wstawia się pani dyrektor za nami. Bardzo nam pomaga przede wszystkim, bo tu jest takie Właśnie pomaga nam w naszej działalności poprzez to, że są jakieś koncerty, propozycje, festyny i próbuje nas gdzieś tam umieścić. Również musimy podziękować panu Andrzejowi Betce za to, że się za nas wstawił, bo kiedyś tu była pani dyrektor inna i robili selekcję zespołów i właśnie dzięki panu Andrzejowi Betce gramy dalej tutaj do dzisiaj. Życzę temu zespołowi osiągnięć takich jak Universe, aby to nie były, żeby oni się na nich później wzorowali, a nie Robert z Krzyśkiem na Uniwersie. Mam nadzieję, że są na dobrej drodze, oby tak dalej. Tak trzymajcie. Więc pozdrawiamy wszystkich. To cześć. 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 Głęboką nocą przychodzi sen i czas nie ma już znaczenia. Przenosisz się w nieznany świat, świat lęku i różnych walk. Zróbmy to tylko na tej kasecie. No to zrobimy to, jak będzie ten klawisz, to następny raz. Trzeba się już zbierać ten. Która jest godzina? 20 po. 12? 11. 11. Tu pozbieramy, a oni to mają być, wiesz, to pójdziemy zaraz. To przegramy. Czasem myślę sobie tak, że szczęścia ciągle mi w życiu brak i wszystko bokiem mija mnie, a ludzie patrzą i nic nie widzą, nic nie widzą. Klub Filmu Niezależnego. Zasubskrybuj nasz kanał.